Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar Dokhora Hidi Bey arong along kedo Dokhora Hidi LP School alongsi Therepo achiklo niphai 15 arni anerlo porphai 10 pen chengsi arni kangsam porphai 4 apor an Hanse pu akur do-an Bokajan LAC angkang kedo Hanse atum an Hanse Chingrum Amei ingdeng phli kechokthu amei mesen pen padoponthutanglo. Karbi kur pho angbong pen Inghi asor son 30 do. Laso angbong pen Hanse pu akur atum kedo-an kachingrum amei padoponthutanglo. Hanse akur along ta Chinthong aso ahanse lapen Ronghang aso ahanse pu do. Seta non pen Hanse Chingrum Amei pu atum ke Hanse lote Hanse lo. Ladak ke Chinthong aso lapen Ronghang aso pu chipupepin pensi Hanse akur atum do-an ke iklaivet lapen hemtun isivet asonsi pajo pajo pen Karbi Anglong lapen angtan kedo Hanse akur atum an hako pen hem isi kedo kethak arong prekjam lapen ahavar prekjam do-an ta non pen ke ha phusar phisar pen vangbomsi isi choklim vangjir pen isi mesen thedung phurkimo apoton mate hem isi non ove kimi atum apoton chingrumbom vangbomsi non pining an ke ingdeng phli kechokthu anlo. Lapen non penang an hem isi chechiniponbom angthek longponbomlo. Jaimek ateng pen meiphu Edwin Hanse pen mei chariponsi kachingrum nangkok alamthe than piklarpondet aphi kachetongdun alohi atum aphan kepachinipon chunbang Solomon Hanse ahin pen kachetongdun atum aphan an methang Karbi poho pen pachiniponlo. Alohi sarpo aman pen kachetongdun Moses Hanse chetongdunsi mei along Hanse akur atum ta ili Karbi akhei atum an ke akurtin along ta kachi-un-e do binong. Lake hako pen non pini arni anta dovek Hanse pen Rongpi chi-un-e pu do pusi thanponlo. Labangso ahut pha pangjang Bapuram Ronghang ta chetongdunsi phisar phusar angthun pen punu kehang adim punu lapen ik kehang nangji adim ik hang pame nangji puta than piklarponlo. Phurkimo henlo apoton, ove kimi apoton pachingthur nang pu athepi ateng pen phurkimo kechoklimji aphan ritarlip pen tokbang Zakaria Hanse ahin pen tokjir pen pachiniponsi kejut Samsing Hanse ahin pen kachoro lamthe piponlo. Adam asar pen chenglok ajar asai along ta cherap chetu thekji aphan jasemet ardi piponlo. Laso amei along kachetong kadokave bang 500 sose do. Moning ke Duarbagori ahavar alongsi ingdeng pho kechok Hanse Chingrum Amei kepadoponpo. Agam atum punon latum ke asomar dolo angse pusi latum kesungdetpo pu amatsi netum kese un-e pu amatsi halaso angbong pensi kebipo ahirjun nangkepi tekang abangke Hanse aphansi pase chot amatsi ha rit inglong si bikok. Laso rit inglong along dobom dobom pen aningkan ningkan dobom seme athang akerap a-ik atum along pen longledet amatsi laso kesungpik angbong pen pusi Hanse abangsi a-ik aphan ahirjuno kepi. Halaso angbong pensi lasi halaso Rongpi angbong seme hadak pilo ho ahirjuno kachipi kadokave laso angbong pensi Rongpi pen seme kachekak. Aniyom et pulote Rongpi si aklengsi lo netum ha ejang angbong penta. Ejang son 30 do, hala ke alongri kedo pensi netum pacherap ponsi son 30 kevanlo. Lasi netum la non pini anke ingdeng phli akeman ke ingthumchet ingthumchet pensi non netum det along seme ove 14, ove 15 anke netum chelong. Dak Nilip akhondo lo, dak Dokhora Bey arong netum Hanse Chingrum Amei pini chingrumponlo. Lapen ke ahok lo netum kechepapon, netum Hanse angbong sitame penang an Hanse arho do. Ro pho throk bak do, puvoiphit tame netum pini abangke arho poisa chipupepin pensi netum isivet Hanse lote Hanse lo pu labangso pensi netum pini nangchingrumlo. Lapen ke lason thaksi netum pu Kaziranga, lapen ke lason thaksi Kohora, Panbari, Longkoi Hanse arong pen danglok up to mane Hidipi, Dillai. Lapu-an ahisap pen abangke netum Hanse atum nangchingrumlo. Lapen ke netum kematha ta lahenlo, la ilitum Bokajan LA a constituency angkang angbong Hanse do-an atum abang le chingrumpon na. Pusi netum kematha ateng pen laso ateng pen ongpik kali pen sitame khondo tin pen kedodun Hanse atum sitame delegate hisap ke pini labangso amei along nangchetonglo. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.